2030-мӗш ҫул тӗлне спорт занятийӗсене явӑҫтарнисен йышӗ 70 процентран кая мар пулмалла. Чӑваш Енре паян ҫак кӑтарту 49 процентран иртнӗ. Халӑха спорт керменӗсемпе тивӗҫтернин шайӗпе пирӗн регион ҫӗршывра малта пыракан регионсен шутӗнче. Ҫитес ҫул валли те пысӑк ӗҫсем палӑртнӑ. Кӗҫех Ҫӗнӗ хула микрорайонта ҫӗнӗ каток уҫӗҫ. Волга стадионра реконструкци ӗҫӗсем те вӗҫленмелле. 2022-мӗш ҫулта пурнӑҫламалли ӗҫсем тӗлӗшпе муниципалитетсенчен заявкӑсем йышӑнасси вӗҫленнӗ. Пӗтӗмпе 250 миллион тенкӗлӗх 32 заявка тӑратнӑ. Тен, ытларах та пулатчӗҫ пуль, анчах хӑшӗсене тавӑрса панӑ. Пӗтӗмӗшле вӗсене раштав уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче пӑхса тухса хакламалла. Хӑш-пӗр районпа хула заявка тӑратман. Строительство материалӗсем хакланса кайнипе ҫыхӑнтараҫҫӗ вӗсем. Тӗрӗссипе, ку кӑҫалхи ӗҫсене те пырса тивнӗ. 2021 ҫулта та Улатӑр, Хӗрлӗ Чутай, Сӗнтӗрвӑрри районӗсенче асӑннӑ программӑпа проектсем пулман. Тӳрӗ кӑмӑллӑ подрядчиксене тупма йывӑррипе ҫыхӑнтараҫҫӗ вӗсем ку ыйтӑва. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Бахтияр Велиев.